Koj ua dab tsi na? Koj vwm lawm los? Kuv txiv, kuv los lawm os. Txiv, koj puas xav noj, kuv muab tus no rau koj. Os, yog lawm, nqa qhov nyiaj no mus rau koj yawg na. Ob hnub ib kuv txais nws li nyiaj yuav cawv kuv twb tsis tau them nws. Tus neeg pluag li kuv koj puas xav hlub xav yuav? Tsis muaj niam muaj txiv phim cuam txhawb wb lub cuab. Txiv ntxawm, kuv xav yuav tus qaib ntawm koj. Yog koj yuav kuv ces koj tsuas tau lub. Pog, kuv yuav tau tus qaib no rau koj lawm os. Ua tsaug nawb me ntxhais. Tsis muaj dab tsi os. Txiv ntxawm, tos kuv hais koj tso. Txiv ntxawm, koj puas kam coj kuv mus nrog koj ua zog thiab os? Koj tseem me li no koj ua tsis tau li os. Txiv ntxawm, koj coj kuv nrog koj mus ua zog thiab, kuv mam li rau rau siab ua. Koj yuav nyiaj coj mus yuav thaj puas yog? Tsis yog. Yog li koj xav tau nyiaj mus ua dab tsi? Tag kis no kuv txiv muab tau 100,000 rau kuv coj mus khaws yawg, tiam sis kuv pom ib tug pog nws xav noj nqaij qaib, kuv thiaj li muab yuam rau nws lawm. Na, coj 100,000 no coj mus them mas. Txiv ntxawm, kuv txav tsis tau koj qhov nyiaj ntawd, kuv twb loj lawm, thov koj coj kuv nrog koj mus ua zog thiab na. Yog li ces los wb mus. Txiv ntxawm, tos kuv thiab os. Nej mus ua dab tsi? Los kuv coj nej mus. Ua li. Ua tsaug, ntawm no yog koj li. Txiv ntxawm, kuv tsuas ua tau hauj lwm me me xwb, koj muab li no ntshe ntau dhau lawm pob. Yog, kav tsij txais mus los mas. Txiv ntxawm, koj nyob ntawm no tos kuv ib pliag, kuv mus los wb mam li mus tsev na. Yawg, cov nyiaj hnub ib kuv txiv txais koj coj mus yuav cawv, hnub no kuv nqa tuaj rau koj lawm os. Ua li. Yog li kuv mus tsev lawm na. Txiv ntxawm, wb mus tsev os. Tsuas tsuas, wb mus ua hmo noj tso. Kav liam os txiv ntxawm. Tsuas tsuas mas. Yog tias muaj tseeb li koj hais, koj puas tau txais kuv lub nplhaib? Me ntxhais, zaub mov siav lawm los noj mov. Me ntxhais. Cas koj tseem los tsev ua dab tsi na? Txiv ntxawm, twb yog kuv txiv nyob tsev tsis muaj leej twg ua mov rau kuv txiv noj, kuv yuav tau los ua mov rau nws noj. Kav liam nws los wb mus. Koj ua dab tsi na? Koj vwm lawm los? Txiv ntxawm, tshuav kuv txiv ne. Kav liam koj txiv os. Kuv muaj mob tsev me nyuam thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis ne, yog thaum kuv pib mob no ces kuv es dab tsi lub tsev me nyuam nws, koj xuas li no xwb ces nws tshwm kiag ntawd thiab nws tseem ua ib co hlwv dej nyob rau ntawm lub ncauj tsev me nyuam kiag na. Ces tsis tag li ntawd no ces kuv ho mus yuav tshuaj ntsaws tshuaj ntsuab coj los noj los nws tsis zoo li na yom. Ces kuv thiaj li ho paub xej tshuaj ntawm no na, ces kuv ho paub tus viv ncaus no ces kuv paub xej tshuaj ntawm no ces kuv thiaj li yuav los mus noj, kuv yuav mus noj tau yog ob thim ntau ces thiab ua rau kuv lub tsev me nyuam nws nce siab heev, ho qhov ua pob ntawd los yus xuas tsis muaj. Kuv lub tsev me nyuam ces kuv xuas ces nws muaj qhov ib yam tias nws nce mus tuaj ob yag tes no na yom, ces ua rau nws tsis muaj pob ntawd lawm no ces yeej ua rau kuv txaus siab tshaj plaws thiab kuv tus txiv yeej kho ntau ntau qhov los lawm no ces nws tsis zoo li no ces hnub no noj xej tshuaj no zoo no ces kuv thiaj li tuaj saib tsev tshuaj ntawm no kiag na. Koj tias nce siab no ces yog uas koj lub tsev me nyuam rov qab rub siab rau pem li ntawm ob yag tes no puas yog? Tam sim no yus cem tes mus ces nws rub siab ntawm ob yag tes kiag lawm. Ob yag tes no ces mam txog koj lub tsev me nyuam no yom? Hauv pob kwv tib nws tsis zoo ntawd, koj cem kiag tes no xwb ces nws yeej lub cuag li, lub qawv thiab es nws ua cov pob yeej nyob kiag nws ncauj tsev me nyuam na. Yog li ntawd thaum koj mob ne koj tham me ntsis rau lawv sawv daws soj, koj muaj tus mob zoo li cas nyob rau hauv koj lub cev? Ib yam li thaum kuv pib mob no ces kuv coj khaub ncaws no ces kuv muaj muaj plab muaj duav na yom, ces dhau qhov ntawd los mus no ces ib yam tias kuv cia coj khaub ncaws dawb loj loj na, coj khaub ncaws dawb loj loj ces tam sim no ces mam xoo cov pob no, nws mam xoo cov pob no thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis li ntawd. Muaj li ko xwb los tsis muaj qhov tso zis tuaj, tsis muaj qhov tias tom qab muab txoj kev sib hlub tag muaj mob plab mog tej ntawd tsis muaj pom? Muaj, qhov no yeej muaj ho ib yam tias tsaus ntuj yus pw no ces koj yuav tsum sawv tas li vim rau qhov tias koj pw ib chim ib chim xwb koj pw tsis tau ntev rau qhov tias yus dim zis tas li xwb na. Yog li ntawd tam sim no ne puas dim zis lawm, puas zoo ib yam li yav tag dhau los los yeej ua rau yus nyob tau dim zis pom kaj tib lawm los yog tias koj yeej dim zis tas li ib yam li qub? Tam sim no nws txawv deb heev na, nws txawv deb heev ib yam tias sawv no yus pw tsaus ntuj yus tsis tshua muaj nco qhov hais tias yus yuav sawv tas li na ces ua rau yus tsis laj yus thiab. Kuv yeej noj zoo tiag tiag es hnub no kuv tuaj saib tsev tshuaj es kuv thiaj li nrog tus viv ncaus ntawm no tuaj saib tsev tshuaj kuv thiaj li los qhia rau sawv daws.